Bueno, pues ya cargué un poquito la batería, lo vamos a probar, ya lo tenemos encendido. Ahí está, bueno, según se enciende, directamente pasa al modo Bluetooth. Ahora mismo no dispongo de un teléfono Bluetooth para emparejarlo, pero vamos, lo he probado con el móvil con el que estoy grabando el vídeo y el Bluetooth funciona perfectamente. Entonces, si damos otra vez aquí a Mode, pasamos al modo de radio. Conéctate con tu propósito, con el pastor ahí Rudy Gracia. Los días 2 y 3 tienes para de pasar septiembre en emisora. Matthew Bellamy, guitarra. Entonces, bueno. Esto es para pasar de... Bueno, si das aquí hace un escaneo de todo el dial y va guardando las emisoras automáticamente en memorias. Que luego tú puedes... pues eso, a mí me he encontrado 63 emisoras. Entonces, bueno, la radio funciona bastante bien. Y luego, bueno, pues lo que es el tema sonido, decir que suena muy fuerte. Entonces, vamos a ponerlo aquí, le damos un poquito de volumen. Avicii, Nicky Romero, Michael B. The One, Otto Knows, Dying For You, que de momento se queda en el 2 de la lista y podría ser máximo de la máxima. Y podemos el bass, ahí en los bajos, le podemos más bajos. Dentro de Máxima FM Compilation Volumen 10. Decir que cambia completamente el sonido a tenerlo la ruleta de los graves a tope o tenerla, digamos, al mínimo. Entonces, bueno, me gusta el sonido que da, no poniendo a tope de graves, pues, dándole media vuelta a menos. Ahí tiene un sonido bastante bueno. Potencia, tiene potencia de sobra para usarlo en un jardín, en el exterior. Entonces, para lo que se supone que está diseñado el altavoz, que es para usarlo para fiestas y tal, es ideal, porque bueno, con el asa, el poco peso, esto es como antiguamente los radiocassettes que llevaban los ochenteros, digamos, pues en versión moderna. Entonces, bueno, lleva su radio, lleva su Bluetooth para conectar el teléfono, lleva pues los pinchos y tal. Y bueno, vamos a poner un poquito de música para que oigáis algunos samples. Lo voy a conectar con cable mini jack porque bueno, tengo un móvil antiguo que lleva sistema operativo Bada. Tiene Bluetooth, pero no es compatible. Lo he intentado conectar con un móvil Android si funciona, pero con este móvil no es capaz de emparejarse. Pero bueno, vamos a poner un poquito de música. Bueno, yo estoy aquí en un piso y mis vecinos se pueden quejar. O sea, para que hagáis una idea de lo que suena, si lo ponemos a tope distorsiona, porque, bueno, los altavoces dan lo que dan, tampoco son unos altavoces de súper alta fidelidad, entonces, bueno, suena de sobra para lo que lo vamos a utilizar, no hace falta ponerlo a tope, pero a tope tanto con la fuente a tope como con el altavoz a tope distorsiona, porque, bueno, depende también de la cantidad de graves que tengas puesto. Si lo pones al mínimo, pues puede... Pero pues el sonido empieza ya a sonar un poco mal a unos volúmenes súper altos. Pero a un volumen normal suena perfectamente. Y decir que, bueno, yo lo he comprado en Amazon. Vale alrededor de entre 40 y 45 euros, depende porque el precio fluctúa. Y bueno, por ese precio está muy bien. Está muy bien porque no pesa, suena muy fuerte. No es como el típico altavoz Bluetooth chiquitito que, bueno, para dentro de casa, para una habitación está bien. El que quiera buscar algo un poco más potente, pues para utilizarlo, pues eso, para la piscina o para el campo, o para poner música por ahí en algún sitio, es más que suficiente. Un poquito más de música. ¿Veis cómo cambia el sonido?
Bueno, pues lo he dicho, si os gusta, pues abajo lo podéis comprar, y si os ha gustado el vídeo, suscribiros a mi canal y darle un like. Muchas gracias.